Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Erkan, Merich ve Yagmur Ozturk'ten güzel görüntüler sunacağım. Yazgı dizisinde partner özel hayatta sevgili olan çiftlerden güzel paylaşımlar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.